bawa pok sambil adong mana jolo sada halak na mangarabi tobak bayan pok suan-suanan na. Jadi di dalam tunani rabinai di ida mata nama di si godang pok haisan ni pidong pulpulan mok didai bawai kabitubung marohana naing manauni pidongi anggiat dapot sa alani i lau maibana masih hori asa adong piona baitali tunggodang tali i tipuka mapali paulihon hinaon nai ditalihi ma aka anak ni hau bauk disapil nai. Jadi dungsun di tahun hinaon nai didapoton ma ulaon nai lau muli bana ditikeng ma hinaon nai ati behanau di raung dapotan alai nasadari dapotan ma hinaon nai lasi tutu marohana membuat pidongi di deon ma ipok miam-miamon ni anak kona bai mabot ari dungbot ari robe ma akapok balian Roma dohot jolma ni pok sabilodeng sian las ni rohani anak na di pidong na dapot ama nai di patudu-tuduhon ma pidong nai dohot winana las ma dohot rohani inana mok dida balgani pidongi di halaputi ma mok hobas asagira mangan kabit dung ture sudah si panganoni lau mangan ma dan sida dibuat bawa ima pidong da dapot sai asa di bagian di nasida nasaribe songonon ma di bayan pok bagina dibuat bawa ima jolo hasurungan na songon na binai ni pok guru ima upa masih hori upa mok piu upa mangarit upa manalik baok upa manaon upa masilo upa mapuan upa manutungi upa mangalapa upa mogbagi upa mangalopa di leon mai tu jolmana dungi tading ima di poktos-tos di nasida nasaribe jadi holan otik nama di jolo ganup anakon nai bagian na sian murut ni jolmana mida pambayanan ni dongan saribe nai di sapaton ma bagian nai tu talaga huhut madidok nanggo di baliani nian papangan ni piromi biasa puasa ikon pola buanonmu tuhu tahun asa pandoguhon hami paida-ida ho saisik ma bawai hut mamangani hasungan nai dina padua rion disilo musi hinaon nai dapotan lau mangan nasida suang di bayan pok bagina songon na ginua koteng jadi maksa marohani jolma nai mida dongan saribe nai madele maibana lau tu balian mangula-ulaun na sadi hutan na maibana so hudul-hudul ala swadong betu budos ni roha di pok saripion nasidai uju hudul baru-barui di pok ni alaman sian aksa ni rohana ai di suga rohana madisi ati lau songoni masokot pambayan ni dongan saripena itu nasida diakan nani omona gabe mati alit mahami bayenon nina suada si panganon rap dohot anakon nina rohana di bagasan alani dilulima dalam patuduk rohani dongan saribe nai diletehi matumorok poridahanan na met lau mangan nasida dipatedek boru-borui ma poridahanan akan na met oteng di jolona disoduhi mainganani to poridahanan na di jolonai huhut nidok warna upa manguhal mesian sopoon upa majomuron upa madaekon upa madudaon upa payasonon upa mangalopaon upa mangalap aekon upa moksoduk tu poridahananon upa mogbagion upa mamuri pangananon ima didok boru-borui jadi natadingima di podostos nasida na ripe jadi holanotik nama di jalo ganup nasida be bagian na Mogdida pangalaho na songoni bawai mandek se maibana ai swadong be di lala butuhana bagian na jinalo nai sai panemenemeon maibana tu anakon nai Mogdida buruk ni bawai boru-borui diduduk masude poridahanan nai dogi bijuk maibana tu toru sian siap ni butuhan di bawai lau maibana tu poklakna mabal-bal bagot mulak tu jabu ma boru-borui mamipis hapasna adorang na mabal-bal bagot nai bawai makuling mabal-bal nai di bege jolma nai songonon
pok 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 bagi dos ala ina ni susok asa mok sai songoni ma didok bal ni bawai di begi bogu-bogui di bagas. Jadi mekel ma bogu-bogui sa dasa di bagas upegi suara di bal di dongan sari penai. Dusun ni bana namman bali mijung mai bana sian gijang. Los di dulu ni bana ma di poglak nai. Adorang hudu li bana di bege pinggol nama suara ni pipisan ni jol manai makuring on ma didok niku penian ali anak ni raja dan jadi masa nasongoni. Sai songoni didok suara ni pipisan ni bege i bawai lorang marwana didok ma namandok beha doi suara ni pipisan na ulaning niku penian dan jadi masa songoni nina wahana donglan diap tu si bawai suara ni pipisan ni mekel mai bana ditapoton majo mana itu bagas manopo ti dosana paboa na sotupa be bahinon na songoni tu jolo anon dunggo di bagas bawai didok matujol manai bea umbayan sai songon namu ba pakulin ni pipisan mon saliot pakulin ni pipisan mon salion jadi dok bogi mamangalusi suara ni bal mi puasa songon nama nari tai madok pok bagi dos asa mok ai sedo hita na dua pengmulan ni sikam barbari hodo mana ngau jadi kutuk mana sida kabego mai sini hutai diuhumi mana sida obak tu pakulin ni ula na sida be jadi sonang mana sida balik ni hari nai di silo bawai mamusi hinaon nai nunga dapotan lau mangan nasida tipok dostos masih panganoni songon pangalahu siapa hari mok dua din nagodang mok bagi ni naotik jadi mok mohan manasida jala sorang.